delegatsioon on Vabariigi presidendi juures tagasi tulnud. Enne räägin sihta. Mina meil oleks kokkuleppel, et teie aega mitte painurat raisata ja minul on ka tööaeg ja me teeksime nii, et teie poolt oma sooviavaldustega vastuks keegi kõnega välja. Mina vastaksin selle peale ja siis meie rahulikult läheksime iga üks oma töö juurde. Me loodame, et meie saame vastastiku mõtteavaldusega meeleolu luua, mis meid kõiki rahul. Seltsimehed, palun rahu! Palun rahu! Seltsimehed, me oleme oma nõudmised härra presidendile üle annud ja me loodame, et härra president meile vastab. Seltsimehed! Seltsimehed, meie delegatsioon on härra presidendile teatavaks teinud meie seisukohad ja meie palume härra presidendilt praegu kohe vastust. Ma paluksin ka... kaaskodanikud. Meie elame tõsisel ajajärgul. Teie ees seisab inimene, kes oma elust 40 aastat on aasta-aastal teinud selleks, et võidelda meie rahva õiguse eest. Kui teie vahele üüetega tahate segada, siis mina ei kõnele. Ei. Aga kui teie tahate, arvate, et te tüülised mitte meie rahva hulka ei kuulu, siis eksite teie väga. Mina ei ole vahet teinud meie rahva mõiste juures, ei tüülise, ei põllumehe, ei käsitüülise, ei haritlase juures. Kui... Ja kui teie arvate, et mina üksi saan 100 inimest tüle rääkida, siis te eksite. Minul ei ole... Meil ei ole, minul... Aga kui te tahate oma nii väga ägedaid tundeid avaldada, siis mina ei saa ju teist mitte üle karjuda. Kuulge, ega teie nüüd mind ei saa nüüd oma kõva äälega mitte hirmutada. Palun rahu! Seltsimehed! Palun rahu!
teie näete... Meie oleme ära presidendile omad seisukohad esitanud ja meie tahame nüüd teada, kas ei või jaa. Meie ei soovi kõnesid. Seltsimehed, palun rahutus. Kuulge, palun rahu. Kas teie nüüd palun arvate, kinda, et teie mind vanad inimest nüüd saate, kes eluaeg on seltskonnas töötanud nüüd suure karjumisega teisesti mõtlema panna, kui ma eluaeg olen mõtlenud? Peame praegusel korral arvate seda? Kui te seda arvate, siis ma teie ütlen seda viisi. Mina ei seisa mitte sellepärast siin, et kellekile meelejärin olla. Mina pole mitte kellegi tantsitada siin, vaid mina olen oma kohusid täitnud rahva vastu sellepärast, kõigi oma... Mina näen kahjuks ära, et teie ei taha mitte, et mina teiega rahulikult kõnelen. Ja sellepärast mina võin teile ainult ühte ütelda, mina ei saa mitte nii kõneleda, kui ühed plaksutavad pool, teised vasta, ühed maha, teised elagu. Mis te saivate, kas mina saan nüüd siin äälesid lugeda, kes poolt või kes vastu? Ja mina arvan, et palju parem on, kui meie lõpetame ja mingi ei ole saanud. Seltsimehed! Täna